He mea whakapōtae ngā tauira o Te Whare Wānanga o Waikato i te rangi nei. O ngā tauira i whakanuia nei, tokorua nō te whānau kotahi me te aha, he pāpā, he tama rāua. Pōtoia mai! I te waka! E whiti ana te rā ki runga i te whānau Barclay Kerr inā whakapōtaehia a Hoturoa Barclay Kerr me tana tama a Nāmaka. Koanga ngākau kua pēnei rawa tana mahi ko te ko te wero nui ināianei mōna kia tirohia he aha ana mahi a muri ake nei. Will the graduands for the degree of Master of Arts please come forward? Tūranga, Hoturoa, Barclay Kerr. He toki nō te ao waka ama, he mātanga waka Māori, ā, he toki anō i te ao mātauranga, inā whakapōtaehia ia ki te tohu paerua i roto i nā akoranga Māori. I reira tonu ngā wero i a mātou e mahi ana i ā mātou mahi kia wātea mai ngā wāhanga ki ahau engari āe, He āhua wā roa engari i te otinga kua tutuki. Na Makali'i o Kalani, Paihi, Te Rangi, ka tukua Ryan Barclay Kerr. Ā, ka whakapōtaehia a Nāmaka ki te tohu paetahi mō nā mahi whanaketana i te ao Māori me te Moana-nui-a-Kiwa. E rawe te whakaaro ngā mahi e tino ngākau nui au ki tēnei rā whakahirahira mō māua. E tino harikoa toku ngākau. Ko te pātai ia mēnā ka whai anō a Nāmaka inā tapu ai a tōna pāpā. Me whakaaro ka whakatau inānei. Nō te mea i puta au mai te kura tuarua, i haere tōtika ki roto i te mahi, ki ngā mahi whare wānanga, whātau tērā. Nō reira i a Kia whakaaro me whakatau me te wā poto. Tāria te wā, Nāmaka. Rāpara Tāwhai, Te Karere.